Tsum tsog tiag tiag. Xav ze zog ces tsum tsog tiag tiag. Tsis tso ntej na no. Lub hav zoov ntawm no yog lub hav zoov kuv ib txwm nyob loj hlob los thiab tuaj txiav taws nrhiav noj nrhiav haus. Npawg kuv sab dhau ces kuv haus ua ntej tso koj mam haus na. Ua li kuv thiaj tseem hais tus muam tias tsis yog wb tsis yog npaj dej os, wb yeej npaj dej tso tim. Tus muam tsis yog tias wb nqhis dej wb thov dej haus na, wb yeej npaj dej thiab tab sis mas ua li wb thiaj tseem hais wb caij tsheb loj tuaj xwb ne yom. Nej txoj kev no mas haum kab nyuj kab nees tuaj xwb tsis haum tsheb loj tuaj ces wb thiaj li ua thov dej haus xwb los txhob xav li cas. Tsis wb nqhis dej os, wb yeej ua nqhis tsawv thiab tab sis mas wb yeej npaj na. Kuv ua npej tus tsis tau paub tsis kauj tus xub pom. Tej no ces kuv tsis txiav, tej no kuv tsis cheem li. Cov no thiaj yog neeg nquag, saib nyuj saib twm los saib. Nyuam yaus ntse coob rau tom koj nyuam yaus pawg lug a. Thaij lawm. Kuv tsis mus, kuv tsis mus, kuv tsis mus. Ces kom siab zog, zov tus nus. Ces kom siab zog na. Peb. Ob tug muam, nej txhob xav cas, kuv phooj ywg kawm ntawv siab los cov kawm ntawv siab los yeej hais lus na. Kawm tag pis nyas ej pis nyas thuam los yeej hais lus no ntag cov tub hluas xab maim no. Ntag koj hais lus khwv. Ob tug muam, nej txhob xav cas, kuv tus phooj ywg no ces nws kawm tag pob. Ob tug muam, nej txhob xav li cas na, kuv tus phooj ywg ces nws kawm tag. Ob tug muam, nej txhob xav li cas na, kuv tus phooj ywg ces nws kawm tag txawv teb chaws na yom, nws kawm tag rov tawm los ces nws hais lus li no. Thov txim ob tug muam, kuv tus phooj ywg ces nws kawm tag txawv. Thov txim ob tug muam, kuv tus phooj ywg no ces nws kawm tag txawv teb chaws los ces nws hais lus li no. Thov txim ob tug muam, kuv tus phooj ywg ces nws kawm tag. Tus muam, koj lub npe hu cas thiab xeem Hmoob dab tsi na? Kuv niag npe phem. Tshaj plaws li os. Mws qham, mws tuav kaus ces tuav tsis tau kaus li thiab na. Tus muam, ces nej tej tes ntawd thiab mos luaj no, ntawd tiag li. Koj tsis pom dawb tag no los npawg, koj tsis tuav me zoo tuav ho. Tej tus hluas nkauj no na, twb tsis zoo nkauj na, heev nyuj heev twm tag npaum li, zoo li niag pob ntoo dub nyob pem teb. Zoo. Tus niag loj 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 tav toj. Ob, peb ua kom laiv. Leej muam, niam yoov phem nkauj tshaj plaws li. Kuv yuag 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 los tsuas ib txhua txha. Tus loj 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 los loj tav toj. Muab nra luag lawm. Ob, peb. Hu yus, tes paj ntaub no tib teg ce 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 plis twb tsis txuas tes li ho, koj nyiam tag npaum li. Xuab xuab mas lawv tsuas mus dhia hauj lwm ua li me. Es ua paj ntaub xwb, yuav ua cas kaub nab tau li. Nkauj Hmoob toj siab mas tseem nyob npu las heev. Ob, peb. Tus muam, nej txhob xav tias niag npawg pem no yeej hais lus no thiab coj txawv no. Npawg, txhob hais li koj mas, koj saib zoo nkauj tag npaum no, koj saib tej plhu no dawb mos nyoos xwb na, koj txawm tsis nyiam tau li cas na. Nyiam tau li cas, tej nyuag plhu no hiab los hiab, tawm pob los tawm pob. Nej ua paj ntaub, nej ua muag los ua hnav? Los, Yus, daim ntaub no ceb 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 plis twb tsis ntxuav tes li. Mob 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 pov raug, mob pab rau qhov tag. Me tham nej na. Tsw tsog tiag tiag. Xav ze zog ces tsw tsog tiag tiag. Tsw tsog tiag tiag, yeej nyob ze tau tiag. Kuv yog deb no kuv twb hnov tsw. Kuv tsw tsog. Tsog los tsog tas toj. Peb saib mas, nim no mas du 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 du. Tsis tso ntej na no. Lub hav zoov ntawm no yog lub hav zoov kuv ib txwm nyob loj hlob los thiab tuaj txiav taws ntshe noj ntshe haus tsham zoov tsham tsuag nyob rau lub hav zoov ntawm no xwb tsis hais lij lauj vag kaum suab los yeej yog tuaj de ntawm lub hav zoov no tag nrho. Txiav taws puav leej tuaj txiav no tag nrho thiab. Thiab ib qho thiab tso quav los tso no thiab. Kuv no zoo tso quav kawg kiag li. Meej tus taws lawm. Ib, ib, ob, peb. Tsis los li. Ib, ob, peb. Yog peb. Tsov tom no tsis nyiam nkauj Hmoob toj siab na cas ntsia ntev luaj li. Ob, yog tseem muab tsis pem thiab los. Ob, peb. Peb. Ua leej muam, ua cas tus hnub no thiab tus hnub ib sib txawm deb tag npaum no na li os. Koj zam txim rau kuv ib zaug thiab yog. Leej muam, txhob los mas. Peb. Leej muam, hnub no kuv mam li paub hais tias nkauj Hmoob toj siab zoo nkauj tiag tiag li. Es thov koj hlub kuv ib zaug thiab los mas los. Leej muam, leej muam, koj tus txaj muag na. Leej muam, koj txaj muag. Leej muam. Tuaj lawm, tuaj lawm. Peb, peb. Ne, kuv thiaj tias kom txhob thuam nkauj Hmoob toj siab tsam nyiam tuaj ces no ne. Yog li koj ces xiam thaj lawm lauj.